Amerika Qoşma Ştatlarınıñ şimaliy-şarqını qaplap alğan Greyson qar boranı sebebinden 16 insan elâk oldı, onlarca yaralandı, 100 biñden ziyade ev elektriksiz qaldı. Şu cümleden Virciniya, Şimaliy Karolina ve Florida ştatlarında saatte 120 kilometrge yetken yel sebebinden 3000 uçaq reysi lâğu etilgen. Florida cenübiy ştatında 29 yılda ilk sefer qar yağdı. Milliy meteorologik merkez yañı İngiltereniñ bazı qısımlarında qarnıñ yarım metrge qadar tüşmesi mümkün olacağı aqqında tenbiyeley. İç bir vaqıt böyle bir şey körmedim. Çılğınlıq. Maşnam qar ve buz astında qaldı. Böyle avada yollarda nasıl areket etmek mümkün bilmeyim. Pek yavaş ve muqayt adamağa kerek, deyler. Öyle de yapacaq olam. Ava biznes içün elverişli degil, bilesiñiz, ştatımız küneşlidir. Soñ künleri küçlü yağmur, qar yağa, şiddetli el ese edi. Memnün degilmiz.